Je suis vivante, tu comprends? Vivante. J'ai la tête qui tourne, mais ça va. Il faut juste que je m'allonge, que je ferme les yeux et ça ira mieux. J'ai un peu mal à l'épaule, mais c'est normal. Il roulait comme un fou. Tu sais, au croisement, en bas, je sortais du métro, j'ai traversé l'avenue. Côté de la pharmacie, il m'a renversée. Non, il n'y a pas de témoin. C'était désert. Il ne s'est même pas arrêté, tu te rends compte? Il a filé, on aurait dit un requin. J'ai vu son aileron briller. La lueur du métal qui zigzague dans la nuit. Je suis vivante, tu comprends? Vivante. Et tu sais, au moment du choc, il s'est passé quelque chose. Plein d'étincelles dans mes yeux. Des éclairs très froids, ça ne m'était jamais arrivé. Mais non, je ne délire pas, maman! Les urgences, c'est franchement au-dessus de mes forces. Il m'a renversée, voilà. J'ai mal à la tête, c'est tout. Je suis secouée, je n'en peux plus, je travaille trop, mes nouveaux médicaments me tuent. C'est bizarre. Je ne l'ai même pas entendu arriver. Juste le choc. Et tout s'est mis à tourner au ralenti. Les arbres, le ciel noir, les feux rouges. Je revois ça avec précision. Comme si ça recommençait. Dans les yeux, j'ai des couleurs, un léger tourbillon, puis des cendres qui volent. Bizarre, les cendres. Les voitures garées. Le requin qui s'enfuit. Ça continue dans mes yeux, c'est un plaisir. Les couleurs, un léger tourbillon, puis des cendres qui volent. Et je vole avec les cendres. Cendres rouges, orange, jaune, vert, bleu, indigo, violet. Un arc-en-ciel, quoi? Pourtant... C'était le soir. Et puis, j'ai eu l'impression que rien n'était vrai, que c'était un décor, comme si derrière la lumière, il n'y avait rien, juste de la poussière, et derrière la poussière, encore de la poussière, puis le vide. Thank you.
toi, mais quel passage piéton? On s'en fout, maman, si j'étais sur le passage piéton ou pas. Il m'a roulé dessus, ce type. Je ne l'ai même pas entendu. Je ne sais pas s'il a freiné, je t'ai dit. Je n'ai rien entendu. D'ailleurs, ça change quoi? Il ne s'est même pas arrêté. Tu te rends compte? Bon, je vais me coucher, là. Non, non, j'ai envie de rester seule. Je vais prendre un somnifère. Demain, tout ira bien. Je t'embrasse. Oui, toi aussi, dors bien. Ne t'inquiète pas. Elle ne fonctionne pas, cette lumière. Vivante. J'ai mal à l'épaule, mais ça va. J'ai vu son aileron briller, des éclairs très froids. Ça ne m'était jamais arrivé. Au ralenti,
les arbres. Je suis vivante. Le ciel noir, un léger tourbillon, vivante. Puis des cendres qui volent. Bizarre les cendres. Rouge. Orange. Jaune. Vert. Bleu. Indigo. Violet. Un arc-en-ciel. Quoi ? Vivante, je suis. Vivante. C'était le soir pourtant. Comme si derrière la poussière, il n'y avait rien. Juste de la poussière. Et derrière la poussière, encore de la poussière. Puis le vide. Thank you.
m'arrive. Ça va vite. J'ai des scènes qui s'allument dans ma tête, comme des lucioles. Tu te souviens qu'on envoyait en Italie la nuit, dans les jardins, je dors ou quoi? Mes paupières glissent et mes mains, elles sont où tous ces instants qui viennent? Elle est vivante, ma vie. C'est moi qui ai vécu ça. Elle est vivante. La maison jaune. Le champ de maïs, je suis nue, maintenant mes 16 ans, allongée dans un cimetière sur l'île, avec la petite vendeuse de disques et sa main sur moi. Il y a un verger plein de citrons, mes doigts dans son sexe, les instants s'ouvrent, je respire mieux. Avez-vous déjà vu des lucioles? Il y en a encore, et le baby-foot, la montre verte, les figurines Panini. J'avais quoi, 7 ans, 8 ans, une inscription dans l'escalier, un H. Ça m'a hanté, ce H. Et toutes ces voix qui glissent au fil de l'eau, je ne voudrais pas vous faire envie, mais franchement, c'est si bon. Je savoure les buissons dans la bouche, les lauriers, ta fraîcheur. Je lèche ta rosée, mais je suis où? Là, oui, j'embrasse une fille dans un autocar, c'est en Andalousie. Oh mon Dieu, l'autocar, en Andalousie, les deux ânes dans le champ. Tu te souviens des deux ânes, on a fait l'amour devant eux. Et ça monte, cette lumière fait moi faire le tour du monde. Je vois tout, je suis vivante, vivante. Tu comprends? J'ai tout ça. Ma vie, à moi. Des éclats d'instant, des extraits de bonheur, de prairie, de désir, des promenades, des quoi, des déménagements, des arcs-en-ciel. Ça va trop vite. Rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo, violet, des garçons, des filles, je ne sais plus. Si c'est un garçon ou une. Je m'y perds, vous savez, les chevelures et les baisers. Je prends un bateau pour les îles avec des lucioles, la bouche pleine de lucioles. Ta fraîcheur, qu'est-ce que je dis? On est là pour s'aimer après tout. Je n'aime pas la plage, mais voici de grands horizons, des voyages chaque été et je veux tout vivre. J'ai quoi? 17 ans, homme ou femme, une luciole. Regardez, c'est incroyable. Dans ma chambre, il faudrait vivre sa vie entière. D'un seul coup, il faudrait pouvoir dire « Je suis vivante, vivante !» Voilà, et le temps de le dire, le temps de prononcer les deux syllabes. Vivante. C'est là, depuis toujours, j'y suis, c'est là. Pour moi, alors mes déceptions, mes souffrances, est-ce que c'est important? Oh oui, je suis vivante. Ma vie est vivante. Et ça monte. Et pourquoi est-ce que ça gicle en tous sens, toutes ces images qui me reviennent? Je ne suis pas morte. J'ai juste un peu mal à l'épaule. Et l'ange, dis l'ange, tu t'en souviens quand même.
Il y avait un temps splendide, avec les collines, les oliviers et le ciel bleu qui nous aveuglait. Quand on est arrivé au bas de l'escalier, ça grouillait de monde, des groupes scolaires partout. Et là, tu as dit que les eaux se séparent. J'en ai encore le frisson. Il y a eu un long silence et ils se sont écartés. On a gravi l'escalier avec lenteur, marche après marche. Personne n'a protesté, au contraire, ils nous regardaient comme si tu étais un roi, comme si j'étais une reine. Et là, tout en haut de l'escalier, dans un halo de lumière, dans une illumination, j'ai vu l'ange. Cet ange peint sur le mur du couloir, tout en haut de l'escalier, me comblait. Ses ailes étaient éblouissantes, comme une forêt de petites lumières, avec des verts, des rouges, des bleus, des jaunes. On aurait dit que ses ailes portaient des fruits, qu'elles avaient des yeux, qu'elles étaient en flammes. Et dans ce buisson que l'ange portait sur son dos, il y avait le ciel, la terre, la mer et les arbres. Il avait posé un genou à terre. Et s'inclinait devant une femme au visage de miel, assise sur un tabouret, les mains croisées sur sa poitrine. Et tout autour, une immense douceur se diffusait qui accordait au silence une dimension sacrée. Je n'avais jamais vu une lumière comme ça. Elle venait d'où ? Les ailes de l'ange étaient gorgées de clarté, et cette clarté imprégnait l'air. Elle semblait prête à inonder le ventre de la femme qui, en se recueillant là-bas sur son tabouret, avec ses couleurs roses et sable, avec son visage pensif, s'accordait à une telle faveur et qui non seulement disait oui, qui non seulement se nourrissait de la lumière, mais la redonnait au monde. Et ainsi, cette lumière nous éclaboussait, toi et moi. Je pourrais pleurer pour cet instant. Cette femme qui nous prenait dans ses bras, j'avais l'impression que c'était moi qui tombais enceinte. Quelque chose sort d'un trou, puis vous fait signe, et s'absente et glisse dans la mémoire. Ce soir, je me souviens de tout. Ce soir, je reconnais avec précision le visage de mes amants. Ils sont tous là, autour de moi. D'un seul coup, ils me reviennent. Mais qu'est-ce que vous faites là, dans ma chambre ? Tous ceux que j'ai aimés, les beaux,
les chevelus, les bavards, les chauves. Ce bouquet de rides qui me bouleverse au coin des yeux lorsqu'un homme rit, et la confiance qu'il a dans cette ride, la tendresse et les paupières, tous les plis de la peau. Toi, tu étais si... Quelque chose sort d'un trou, puis vous fait signe et s'absente et glisse dans la mémoire. Ce soir, je me souviens de tout. J'ai aimé 5 hommes. Et 3 femmes. J'aurais voulu aimer cette femme-là, par exemple, la brune si rapide, si gracieuse. Et cet homme aussi, avec son téléphone, son manteau bleu et ses mains qui savent. Et celle-là, avec ses bijoux en or, ses ongles rouges. C'est affreux, j'aurais voulu aimer tous les hommes et toutes les femmes. Dans la rue, quand je croise des gens, je les imagine toujours nus. Je ne peux pas m'en empêcher. Je suis vivante, vivante. Venez à moi, mes beaux amants, mes belles amantes. Mais qu'est-ce que vous faites là? Vous vous connaissez? Toi, je croyais que tu étais mort. Toi aussi, ma chérie. Des fleurs autour de moi, un bouquet de lys et de pivoine, et cette clarté qui nous inonde quand on est dénudé, le parfum des baisers dans la nuit. Ah, mes amis, comme il est bon de vous aimer. Faisons l'amour ensemble, là, tout de suite. Mais ne pas oublier l'ange. Il faut que je vous raconte pour l'ange. J'ai mal à la tête, peut-être il faudrait que je dorme. Non, je ne vais pas rester enfermée ici quand même. Il est quelle heure? Je vais prendre l'air, danser, voilà. Ou boire un verre. Oh, je voudrais déposer un baiser sur tes lèvres, ta fossette, tes bras, tes fesses, pétrir tes fesses pendant que tu me prends. Je ne sais pas ce qui m'arrive. Mes paupières glissent et mes mains, elles sont où? Tous ces instants qui viennent. Nos petites luges, les sapins, la neige, elle est vivante, ma vie. Les sapins, la neige, c'est moi qui ai vécu ça. Elle est vivante, ma vie. À l'intérieur d'un volcan, la fraîcheur du volcan, tout vert, et j'ai mangé son herbe, j'ai dit, je mange le volcan, je mange le vert, je...
quelque chose vient vers vous dans la nuit. C'est mouillé comme les lèvres des femmes. Un buisson humide, une petite lumière. Le détail d'une mélodie glisse dans vos pensées. J'ai tellement envie de baiser. Un verre aussi, ce serait pas de refus. C'est arrivé, comme ça, par surprise. Exactement comme ce con qui m'a renversé une nuit en éteignant la lumière. J'ai toujours voulu être seule parce que j'aime les instants, même les plus fragiles quand la nuit descend. Je veux entrer seule dans la nuit. Je veux, avec les mains, rencontrer toutes ces ombres qui nagent dans l'obscurité. Je veux nager, moi aussi, et glisser comme une chose noire dans le noir. C'est fou ce que j'ai pu penser à cet ange. Je n'ai jamais cru en Dieu, du moins je ne crois pas, mais qu'est-ce que j'en sais? Ils disent « je crois », ils disent « je ne crois pas », mais c'est ridicule, nous, on n'a rien à dire. Si Dieu nous aime, s'il existe, c'est lui qui nous choisit. On a juste à rester silencieux dans le noir ou dans la lumière, à attendre la foudre, le rayon. Le déclic. Bref, Dieu, je ne sais pas, mais moi, voilà, j'étais tombée folle amoureuse d'un ange. Tu te souviens qu'on voulait se cacher à l'intérieur d'une cellule pour se faire enfermer la nuit? Tu voulais qu'on fasse l'amour dans chaque cellule. Et moi, je voulais voir l'arrivée de la lumière à l'aube, voir comment elle allume la fresque, comment elle va mettre le feu au ventre de la Vierge. Si on voit l'aube éclairer la Vierge, on ne mourra pas. Les gens disent « Maintenant que j'ai vu l'Annonciation, je peux mourir. » Mais moi, c'est le contraire. Je voulais la voir pour ne pas mourir. Et un jour, l'ange a disparu. Il n'était plus là. J'avais l'habitude, avant de m'endormir, de visualiser la scène. C'était mon rituel. Ça me faisait du bien de plonger dans cette lumière. Peu importe si ma journée était réussie ou non, si c'était un désastre, si je n'arrivais à rien. Car le soir, j'avais l'ange. Une fois rentrée chez moi, je m'allongeais. Oui, comme ça, j'éteignais la lumière. Je fermais les yeux et l'ange apparaissait. Il surgissait depuis un lieu qui ressemble au sommeil.
un lieu qui se nourrit du silence. J'avais la sensation qu'il habitait sous mes paupières. Et le soir, lorsque je l'appelais en quelques secondes, il arrivait en quelques secondes. Il... Avec lui, le portique, le jardin, les colonnes et la Vierge. La douceur du visage de la Vierge qui se reflétait dans la douceur des ailes de l'ange. Je me laissais absorber, je me laissais fondre, je me... La lumière se mettait à flotter et moi, je n'étais plus là. Le plaisir m'efface. Je donnerais tout pour le plaisir. Voilà, chaque soir, je dormais tranquille. Mais un soir, l'ange n'est pas venu. J'ai eu beau déclencher son image dans ma tête, il n'apparaissait pas. J'ai eu beau me concentrer sur chaque détail. J'ai eu beau faire apparaître le portique et ses colonnes, le petit jardin à gauche, la cellule de la Vierge à droite. J'ai eu beau susciter dans ma tête, j'ai eu beau la lumière, j'ai eu beau quoi ? Le silence. J'ai eu beau détail. Après détail, dans ma tête, juste la pâleur des mains de la Vierge. J'ai eu beau y faire venir les roses, les bleus pâles, la courbure timide de cette femme qui se penche vers l'ange. Face à elle, il n'y avait rien. Rien, merde. Rien. Un trou. Un putain de trou de merde. Un trou. À la place où se tient l'ange, je ne voyais plus rien. L'absence de l'ange a été le signe que ma vie elle-même était entrée dans l'absence, que ma vie s'absentait. Ne plus voir cet ange, ne plus sentir chaque nuit la fraîcheur de ses ailes, ne plus m'endormir à l'ombre de ses petites lumières. M'arrive, mes paupières, mes mains, elles sont où tous ces instants, encore des instants. Je glisse et ça tourne bien comme une guirlande, mes hanches coincées dans une robe de mariée. Les promesses et tous les hommes en costume et ma mère qui pleure de joie, si folle d'avoir une vie. J'ai une vie, j'ai vécu, c'est à moi cette couleur, ce souffle, ce désir. C'est moi la nuit pleine de cris, c'est moi qui jouis de la joie de jouir dans ce lit qui craque et...
J'ai mal à la nuque. Et mes bras, c'est du plomb. Voilà. Je suis entrée dans le trou qu'a ouvert l'ange en disparaissant. Et je ne suis jamais revenue. Alors, je suis où? Là. J'y suis pourtant. Cette fois, j'y suis. Il faut que je sorte d'ici. Il est quelle heure? Quand j'étais dans le trou, il me disait « Ne te laisse pas aller, voyons. Sors la tête de l'eau. Reste avec nous. Il faut vivre. La vie est belle. » Mais vous croyez que c'est facile, vous? Bien sûr que je voulais la sortir de l'eau, ma tête. Bien sûr que je voulais vivre. Mais allez donc vivre quand vous êtes dans un trou. Quand vous y êtes, quand vous n'arrivez pas à revenir, parce que dans le trou, personne ne sait. Ça n'existe pas, la vie, dans le trou. C'est nulle part, et pourtant, on est là. Dites-moi comment faire. Aidez-moi. Peut-être, en m'appelant, je pourrais m'orienter avec votre voix et avancer vers vous. Toujours, il y a une lueur quelque part. Les ténèbres ne sont jamais entières. Toujours, une petite lumière vous indique au loin la direction où il est possible d'être vivant. Mais là, je ne voyais rien. Lorsqu'on n'a plus accès à soi, lorsqu'il n'y a plus de parois, on disparaît à ses propres yeux. On avance les mains et on ne rencontre rien.
ça suffit, maintenant je vais prendre un taxi. Je veux voir des gens. Si je reste ici, je vais me faire rouler dessus. Les requins, ils vont me rouler dessus. Je n'y vois rien. Il y a de la lumière. Parfois, je tends les mains dans le noir et j'imagine que j'en sortirai meilleure. Quelle idée. Il y a toujours eu un mur ici. Où est-il passé ? Ce n'est pas parce qu'un jour, je suis tombée dans un trou qu'il ne doit plus y avoir de mur. J'ai soif en plus. Ce soir, le ciel est ancien. Ce soir, le ciel est vieux, il n'existe pas. Les ombres me font mal. Je me cogne là. Ne suis-je pas? Pour étancher ma soif, il me faudrait une rivière. Je veux qu'elle coule ici, comme une écharpe sur mes seins. Comme une grappe de baisers. Voici mes lèvres. Voici ma gorge. Avant, quand je sortais de matin, quand je sortais, je me disais, si je prends à droite, je rencontrerai Dieu. Et si je prends à gauche, ce sera le diable. J'y croyais à l'époque. J'étais vivante. Quoi ? À l'époque, il y avait un mur, ici. À l'époque, j'avais tout. Bras, jambes. J'étais tout. J'avais quoi ? Un mur. Où ça ? Et moi ? J'avais une vie. Et puis, un jour... Quoi ? Un jour ? Quoi ? Bien sûr, il y a des jours où l'on parvient à se glisser hors de soi-même. On respire mieux, c'est presque l'amour. Mais le trou, quel trou ? Le trou, j'y suis, c'est là. On tombe dedans, j'y suis, là, dans le trou. J'ai toujours été là. Avec mon téléphone et ma mère, et mes seins qui me font mal, et entre les jambes, seule. J'ai toujours. Pourquoi est-ce que je dis toujours ? Quand c'est si jeune, quand ça finit déjà, et moi qui voulais tout connaître, qui voulais entrer là où l'on n'entre pas, être fille et garçon, les deux à la fois, qui voulait jouir deux fois plus, dix fois plus. Je croyais ça. Moi, qui voulais abattre les murs, c'est réussi. Je ne trouve même pas celui du salon. Mais j'ai trop bu, peut-être. J'ai toujours trop bu. Décidons, ce soir, de ne plus dire toujours. Et les petites lumières, elles s'éteignent. Comment je fais pour avancer ?
On dirait que ça va mieux. Là, j'entends des voix. Approchez-vous, mes amours. Vous êtes là. Vous êtes où? Je me sens très bien, mais ça n'avance plus. Venez, je suis là. Donnez-moi à boire. Dans ma bouche, un baiser. Le velours, quand on embrasse, le velours qui tremble. Les larmes, la rosée, la neige. Qui est là? Et tes baisers qui mouillent ma langue. Je veux encore, comme tout à l'heure, revivre tous les détails, vous voir. Qu'est-ce qui m'arrive? C'est l'accident. De la nacre, maintenant, à la place de mes yeux. Je croyais entendre des cris, mais c'est la rosée. Les mots, je ne les entends plus. Est-ce qu'ils se voient? Est-ce qu'on voit les murs? Aidez-moi! Les mots sont comme des trous dans les murs, c'est ça. J'ai besoin de ça. Il me faut un mot, le mot qui manque, le mot que tous les hommes cherchent pour le dire à une femme. Je suis au bord d'une falaise. Toutes les femmes sont au bord d'une falaise, l'ont toujours été. Il n'y a qu'au bord d'une falaise que la parole puisse vraiment naître. Et celle qui se jette de la falaise rencontre un murmure. Ce soir, je voudrais murmurer. Je voudrais que vos voix soient comme la neige qui fond dans la bouche, comme la buée que font les enfants en soufflant sur les vitres, comme ces mots tracés par un prophète sur le sable. Tout se brouille avec les larmes et la gorge. Respire. Pourquoi appeler? Personne n'écoute. Personne. Quand je parlais à mon ange, il y avait quelqu'un. Et maintenant, je longe à pas de loup la mince cloison qui me sépare de moi-même. Je longe à pas de loup la mince cloison qui me sépare de moi-même. Je longe à pas de loup la mince cloison qui me sépare de moi-même. Mais qu'est-ce que ça veut dire? Je suis vivante, pas vrai? Vivante! J'ai la tête qui tourne, mais ça va. J'ai froid, c'est tout froid et sombre. Je suis loin. Je suis où? Je suis sortie ou quoi? Il y a des souffles, j'ouvre les yeux, je dois tenir, surtout garder le contact avec la mince cloison qui me... Ne pas désespérer si ça n'avance pas. Après tout, on peut vivre comme ça, après tout, on peut. Oui, voilà, en attendant que la lumière revienne, on peut toujours vivre,
Je dis toujours, même dans la mort, on arrivera à vivre. Il faut marcher plus doucement. Il faut être légère, plus légère que la légèreté. Et là, ça va mieux. Il me faudrait du bleu, j'arrive à le dire, du vert, quelques petits points rouges. Est-ce que ces mots vous parviennent ? À qui je parle ? Moi. Il faut que je décrive ce couloir, que je trouve les mots pour cette grisaille, pour l'impossibilité de ce mur. Je ne sais plus s'il faut avancer, s'il faut que j'aille vers la lueur là-bas, ou s'il vaut mieux attendre. Personne ne dit jamais rien à ce sujet. Personne ne dit jamais rien sur ces choses. Un jour, on n'a plus de repères. On rassemble ses souvenirs, ses lectures, les conseils qu'on a eus, mais ça ne suffit pas. De toute façon, on n'y voit rien. Je pourrais aussi bien creuser. Qui me l'interdit ? Il suffirait de peu pour que la lumière revienne et que je revienne avec elle. Il suffirait, je veux bien, moi, il suffirait de quoi ? Une main ? Il faut vraiment que je te voie. Il faut que nous prenions le temps tous les deux. Je voudrais... J'espère encore les arbres. Je dis les oiseaux. J'espère le ciel. J'espère et le sommeil. Je ne veux plus. Une fontaine. Voilà l'idée. Ma mère disait ça. Elle est morte, elle aussi. Elle disait « Il y a toujours une fontaine quelque part. Trouve-la. N'oublie jamais la fontaine. » On ne voit rien. La douleur, je ne la sens plus. Tout à l'heure, je croyais mourir tellement j'avais mal. Il m'a roulé dessus, en fait. La douleur, bon Dieu, je m'en souviens, c'est toujours la même, finalement. La douleur est toujours la même, non ? Entre les jambes, des mois et des mois à souffrir quand j'ai voulu faire ça. Les seins, le ventre, la douleur, j'aurais pu m'arracher le ventre. Mais qui peut comprendre ? Moi, je voulais ne plus avoir de... Ni homme, ni femme, j'ai été les deux, j'ai aimé les deux. Est-ce que j'ai plus aimé être un homme ou être... Mais les tourments, ça ne s'arrache pas. Il y a des masques, bien sûr. Il y a des pudeurs, des mensonges, des petits trucs pour souffrir en secret. J'ai pas mal soigné ça le soir avec un verre de vin. Disons, avec deux, avec trois. Enfin, on se couche un peu ivre. La nuit vous assomme et c'est ça où on s'arrache le cœur. L'alcool, c'est l'absence de Dieu. Qui a dit ce truc déjà ? Mais qu'est-ce qu'on s'en fout de Dieu ? Puisque tout est absent. Le monde absent, le ciel absent, les arbres absents. Et vous-même, absente, mangée par les murs, on fait quoi ?
J'étais là quand l'aube s'est levée sur un désert. J'étais là quand une partie de l'humanité a massacré une autre partie de l'humanité. J'étais là quand des enfants se sont jetés sous des métros. J'étais là. Je suis là. Je serai là. Lorsqu'on meurt, on entre en contact avec un avenir infini. Lorsqu'on meurt, on entre en contact avec un avenir infini. Mais qu'est-ce que ça veut dire ? Seules les mains, seule la paume des mains, devant moi, pour ne pas tomber. La lumière, je l'espère bien sûr, sinon pourquoi la lumière, laquelle ? La nuit se presse contre moi. Vous savez, je dis tout ça pour vous, moi. Je suis seule déjà, passée dans la solitude, entièrement solitude. La nuit se presse contre mes seins. La nuit est un homme qui caresse mes seins. Le trou, est-ce que la nuit absorbe tout ? Le trou. Je suis vivante. Vivante. Elle va m'avaler. Quand elle aura tout absorbé. C'est simple. On n'existera plus. Il suffirait d'un mot. Un seul mot pour dissiper ce noir. Mais j'ai beau le tourner dans ma bouche, aucun n'est assez vivant. Peut-être que ma vie est là, dans une petite pointe, contenue dans un mot, un seul, le mot que je cherche. Peut-être que je l'ai prononcé des milliers de fois. Il ne vient pas. Un seul mot est vivant. Et c'est ce mot auquel je ne pense pas. Est-ce que quelqu'un pourrait me dire ce mot ? Je vous en supplie, dites-le-moi. S'il existe, si vous me le dites, plus rien ne sera difficile. Je vais attendre. Il va forcément venir. Peut-être est-il déjà là. Peut-être est-il au bord d'être dit par vous. Peut-être est-il derrière chacun de vous et vous ne le voyez pas. Vous commencerez à le voir quand viendra le moment où l'on ne verra plus rien. Qui est là ? C'est vrai que je sens quelqu'un. Qu'est-ce que je sens ? Est-ce que je peux encore sentir ? Est-ce que j'ai encore un corps, encore un corps ? Laissez-moi un corps. Je ne me trouve plus. C'est vrai, ça.
Je ne me trouve plus. Les étoiles, où est Vénus? Le ciel, même plus de ciel, où est le ciel? Je voudrais que vous me disiez si c'est le jour ou la nuit. Et quoi faire sinon trouver les cendres? Dites-moi ce que je dois faire maintenant. Allumer ou éteindre? Qui peut me renseigner? Et mes yeux sont-ils fermés ou ouverts? D'abord les souffles, ensuite les mains, tendues devant soi, paumes ouvertes, comme ça, oui, pied devant l'autre, suivre le souffle. À qui je parle? Moi. Mes lèvres contre la pierre. Le mur froid. Non, il n'y a pas de mur. Dites, est-ce qu'il y aura un mur? Tapissé de crânes ou de bougies, un mur pour mes lèvres. Je voudrais que ça se passe mal. Je voudrais me lamenter. Je voudrais que les montagnes coulent dans les mers, que les forêts brûlent, que les villes périssent. Est-ce qu'il faut encore avancer? Les yeux s'éclairent et pourtant il n'y a rien. Qui me voit? Qui m'entend? Cette fois j'y suis. Plus rien dans ma tête. Plus rien, nulle part. Geste vide. Cette fois j'y suis. Plus rien. Geste vide. Pourquoi chercher encore? Je suis chez moi. Cette fois j'y suis. Je croyais que c'était loin. Après toutes les ombres. Un pays après toutes les ombres. Mais non, j'y suis. Et plus rien. Pas besoin d'ouvrir. C'est comme l'amour. Le cœur parle et c'est fait. Cette fois j'y suis. Geste. Continue. Qu'est-ce que ça fait? Morte. Je suis vivante.